Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Kuv muab lub caij lub nyoog tuaj tham kuv cov sab sij huam hais txog peb lub neej uas peb sib leb phav leb phuaj, lub neej uas peb sav phooj sav sim nyob rau toj roob hauv pes, rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob los mloog thiab caum saib caum mloog. Kuv thov hais rau peb ib tsoom Hmoob cov nyob rau lwm lub zos thiab lwm lub khueem, los yog lwm lub teb chaws uas nej hnov lawv tej niam tej txiv tau hais tias pob ntseg hnov muag tsis pom taws tsis txog. Nej nyiam mloog los mloog, nej tsis nyiam mloog los tsis ua li cas. Vim hais tias peb ua neej nyob nws muaj cai tham lus tus koom tes thiab tus taws txog muag pom xwb. Tus taws tsis txog muag tsis pom tus ntawd koj txawm hnov los koj nyiam mloog los mloog, koj tsis nyiam mloog los tsis tu siab, vim hais tias cov ntsiab lus no tham koj tsis pom ces zoo nkaus li dag. Koj txawm mloog los zoo, koj tsis mloog los zoo rau koj tus mloog na. Tiam sis kuv tuaj tham no kuv yuav caw kuv tsoom phooj ywg uas tsis coob tsis tsawg, muaj 23 40 leej tib co neeg txawj neeg ntse thiab neeg xav tom ntej tom qab. Yuav ua dab tsi mloog tus ntawd tham tom ntej, peb yuav ua peb mam ua, peb tsis ua mloog tus ntawd tham txawj tu siab txhob kov li kuv lawm. Peb ib tsoom Hmoob tsis hais tus muaj kwv muaj tij tus tsis muaj kwv muaj tij yuav ua dab tsi, yuav tau saib tau xyuas zoo zoo seb puas yog lwm xeem muab lwm xeem coj los thauj li uas yav tas peb sib leb phav leb phuaj, uas ib tug muab ib tug thauj, pab kwv tij coob ces muab tus ntawd thauj, muab tus ntawd ua tus dev mus caum tsiaj es yus khaws tom kev tua noj dawb noj do noj li yaws. Ib tsoom kwv tij neej tsa, yog li no kuv thiaj muaj lo lus tham hais tias nej muaj cuab kav teb kuv thiab hais lus rau kuv tau, tiam sis yuav tus tib neeg uas nrog kuv nyob. Lus Nplog hais tias khib npaim khib lais tuas tab tuas tis nrog kuv nyob yeej paub kuv zoo zoo thiab, kuv thiab nws yeej noj siav noj nyoo lawm, tso cai koj tau xub thiab tso cai koj hais kuv tau. Kuv hais li no rau tus phooj ywg uas koj yeej paub kuv zoo zoo, ho lwm tus tsuas yog paub kuv hauv YouTube thiab hauv Facebook no xwb, koj muaj cai mloog, koj muaj cai caum saib caum ntsia seb tej kev tsw lwj tsw ka no txog qhov twg thiab chim npaum li cas nyob rau hauv Hmoob lub neej uas Hmoob leb phav leb phuaj. Ib tsoom phooj ywg thov caw nej. Ntawm no kuv yuav hais los mus txog, kuv yuav noj nkaub tov npe hais tias yuav tau hais muaj kheeb los muaj khawm, muaj qab los muaj luag, muaj pau thiab muaj ntsis, muaj txhawv txawv hais txhawv rau. Txhej yog tus neeg pom thiab tus neeg koom tes nrog luag nyob. Ho yog kuv hais dag dag ces zoo nkaus li kuv tuaj tim tsua ntab thiab kuv tuaj tim roob saum yaj hais lus tso pa puag saum cov ntsis ntoo tuaj mus rau nej mloog xwb. Ces yog li no kuv yuav muab cov tib neeg kuv nrog nyob ntawd los tham ces cuag tham nej tus kwv tus tij los kuv tsuas yog tham yav tas los ntawd. Tsis paub tom qab no lub teb lub chaw loob liam tas tshwm sim lub zos dej dawb, nej kwv nej tij, nej txawm me npaum li cas nej muab npo rau qab roob qab hav los kuv tsis paub lawm. Nej nyiam me li Nplog hais nej yuav tshua npaum li cas, nej yuav rub tau tes li cas los kuv tsis paub lawm. Tiam sis kuv tsuas paub thaum peb nyob ua ke, koj ua rau kuv, kuv ua rau koj. Tus neeg laus saib tsis taus tus me nyuam yaus, pab coob saib tsis taus tus pab tsawg, ib leeg xwb luag saib tsis taus. Koj yog tus dev mus dhia, koj yog tus npua mus tshom, txog thaum kawg muab tus dev nyob puag tom tsev tuaj mus hom hneev. Ntsoov li ntawd, kuv yuav tham txog xyoo 1998 yuav mus rau lub caij lub nyoog thaum ntawd, uas thaum ntawd Zoov Zos Hawj tsis tau tuag. Muaj ib hnub lawv cov tuam thawj xov thawj lawv cov thawj peeb nyob rau hauv lawv pawg caub fab tau hu kuv tus kheej no mus. Peb muaj coob leej ntau tus mus, lawv muaj tsib tug yog lwm xeem, muaj xws li Hmoob Hawj yog ib tug, Hmoob Vaj ob tug, Hmoob Kwm ib tug, Hmoob Xyooj ib tug, thiab ntau ntau tus cov niam txiv kwv tij neej tsa mus mloog lawv sib tham, lus Hmoob hais tias fim loog, lus Nplog tias huas koos paj xoos. Lawv tau hu kuv tus tham tham lus no mus nrog lawv koom nyob rau hauv thiab. Thaum no lawv tau los mus hais rau kuv hais tias, hais rau kuv kom kuv nrog lawv mus tawm tsam ntxeev txeev lub teb chaws thiab tawm tsam lub teb chaws daim luaj pua los rau peb me nyuam Hmoob nkaum thiab me nyuam Hmoob nyob. Kuv hais tias nej tus tswv yim thiab nej lub xeeb ceem nej yuav mus tawm tsam li cas? Yuav mus tawm tsam qhov txhia qhov chaw tua luag li ntag, ntsib twg tua twg li ntag, tus xav tham nab kas tej sawv tus fais num tej nto. Lawv muab tau ib daim niag ntawv cev rau kuv. Lus Nplog hais tias npais tiaj ntab, lus Hmoob hais tias ntawv xaiv tsa. Lawv txawm muab tau tsib lub thwj rau tsib tug neeg kuv hais no, ces kuv tsis txais lawv daim ntawv. Tus no tus muab yog Vaj Tsawb Hawj, Zoov Zuag tus tij laug ntag. Ces kuv tsis txais, kuv tias kuv tsis txais. Yog koj tsis txais ces lawv yuav mus luam tag nrho koj phwb thib phwb tham, koj niam txiv kwv tij neej tsa pej xeem yuav tuag tag rau lawv tes lauj, lawv yuav loj xov tua tuaj mus lauj. Ok, tsuav nej ua tau los mas, kuv ntshai tsam nej ua tsis tau, nej mus nej ho tsis tau kev khiav rov qab los xwb lauj. Kuv hais no rau lawv. Ces muaj ib tug txawm teb tias koj tsis mus ces peb yuav mus lauj. Tus ntawd mas kuv nco hu tias Ntsuab Lauj Vaj no. Kuv hais rau tias txiv Ntsuab Lauj, koj yuav nyiam ua li cas los tso cai koj ua na. Txog caij txog nyoog nej ua lawm ces dab tsi ua ntag. Kuv nyob li no nej ua tau nej yuav los ho ua nej pej xeem, nej ua tau nej tsis yuav los kawg mus nkaum tom ntug zej ntug zos los ua nej tus pej xeem kom nej tau luag rau nyob hauv plawv zos. Thaum no Zoov Zuag tau tuav ib lub tais dej no los peb haus dej piav yeej rau ub rau no, lub tsev ntawd mas kuj loj hauj sim, yog tsev hauv zos tab sis mas ua tsev rau hauv tej nyuag hav xyoob los yog tej nyuag hav nroj. Zoov Zuag mloog mloog tas hais tias, Hlob Vaj, Yij Vam tsis yuav, koj ua li no xwb Yij Vam tsis yuav. Yij Vam yog ib tug neeg qub tub rog luag paub lav kas na, cov ntawm no na, muaj ib ob tug thiaj yog qub tub rog cov me nyuam yaus xwb na. Es koj cev daim nyuag ntawv rau Yij Vam xwb tsis muaj thwj muaj yees mas Yij Vam tsis yuav na. Kuv tias tsis yog dab Zoov Zuag, kuv xwb tim tsis muaj kwv muaj tij ces kuv tsis ua. Ntov dej yuav ntub los nag yuav ntub, qab roob qab hav muaj txhua tsav txhua yam, koj tsis dawm qhov phem ib qho koj yuav mus dawm qhov phem rau ib qho. Lawv piv txoj lus hais tias txoj kev phem tsaus ntuj nti yus tsis paub, txoj kev zoo yus twb tsis paub, kuv tsis tu siab. Zoov Zuag txawm hais no rau kuv, Yij Vam, tej niag thwj yeem uas lawv niam txua uas niam ua zuab txhiab zuab pua no mas lus Nplog mas tias koos huaib koos pha mas yog. Koj txhob tu siab, koj txhob tu siab. Tej niag no he he lam ua xwb, tsis tseem ceeb dab tsi os no thiab lauj. Ces ua rau cov tsib tug npa das uas lawv cov tub pheeb zeej ntawd txawm tias, Ho yog tsis tseem ceeb no ces kuj yog lawv lam dag, nej lam dag peb xwb. Ces ua lawv ntsiag zom zaws. Ces muaj ob tug ces tsis nqa, muaj peb tug ces nqa. Muaj ob tug hais rau kuv hais tias, Peb txawm tau nais ua ntej los nej yeej tau nais lawv qab thiab xwb, txhob tu siab. No ces muaj lawv vam li ob tug tsis nqa cov thwj, peb tug nqa mus lawm. Tom qab no hnov hais tias tuaj nqa lawm thiab. Ces kuv hais tias, Nej me nyuam mus ua, tham li no xwb kuv los maj mus hauj lwm thiab ces kuv mus lawm, kuv tawm los lawm, xyov lawv sib tham lawv li cas tom qab kuv tsis paub lawm. Tej lus kuv tham no tsoom phooj ywg lib phav lib phua tiag, sav phooj sav swm tiag, saib dej ua ntu neeg ua plhu. Tseev tus nrauj ntseeb luag tsis nyiam mas koj yeej tsis muaj nqi. Lus Hmoob hais tias nqaij dev yeej tsis tsuam teev. Neeg tsis muaj kwv muaj tij mas hais lus yeej tsis muaj nqi dab tsi. Tab sis cov no tom qab no tuag tag. Muaj muaj plhus mas mus ub mus no mas plhaw ub teb tuag tus, mus ub tus teb tuag tus, cov no tuag tag. Tsis muaj puas xees hais tias yuav tuaj tham lus kawv koom no tuag tag, vim yog txoj hmoo tsis txog, tuag tag. Ho kuv tus no mas hmoov ua nom tsis txog tiam sis hmoov txoj sia nyob tseem nyob tham kuj koom no. Neeg txawj tuag tiam sis mas tuag hnub tom qab tus ntawd yog tus yeej los tus swb mas. Ib tsoom Hmoob nej xav zoo zoo, cov lus no lus tseem ceeb kawg nkaus. Es lus li no xwb, sawv daws nyob zoo.